Thaum ub na, nej sawv daws leej twg tuaj no thiab es pom tas nej tsis los qhia rau peb ces peb tsis paub. Ok, nej tuaj ces los saum no na, ok. Rau qhov nej pom tas nej tsis los qhia rau peb ces peb tsis paub na. Es thov nej zam lub txim rau qhov peb pom tas peb tshaj tawm tias leej twg tuaj txog ces los qhia rau peb paub na, ok. Muab rau dab tsi, Lis Thoj los? Kuv tsis pom tus Lis Thoj, kuv pom muaj ib tug Lis, koj xa Lis Pov, peb muaj ib tug Lis Pov lawm. Los, ok. Muab rau no yog Vaj Kuam, koj cev rau Vaj Kuam tus no. I will actually ask Councilmember Wong, I mean Brandon Rain, if you can pass this to No yog, I think, yeah, koj muab rau. Ces no yog yawm txiv Txooj Lis. Yog tshuav leej twg, I think tus no tsis tuaj yom, tus kawm tsab no tsis tuaj peb yom, nej muaj ib tug ntawd yog peb yom. Ok, koj yog tus hu li cas? Kuv yog Lis Thoj, lub npe Thoj Xeem Lis. Thaum 1971 txog 75, ces peb tuaj, kuv tuaj hauv Looj Ceeb tuaj na, mas kuv qhia ntawv nyob rau Looj Ceeb, tam sim no kuv muaj ib ob tug student nyob rau hauv Fresno no, ces kuv zoo siab uas nej caw peb cov qub nais khu tuaj teb chaws no, es tuaj koom nej hnub no na, mas zoo siab kawg. Kuv zoo siab qhov tias peb nyob tim ub, peb cov Hmoob muaj tib tug superintendent Muas Liab xwb na. Peb tuaj txog tim no muaj superintendent coob heev nyob txhua lub nroog thiab principal nyob txhua lub nroog. Tsis tas li ntawd, peb muaj cov ntxhais cov tub tau doctor, PhD los mus nyob rau education, mas peb cov nais khu nyob tim ub mas peb zoo siab kawg na. Ces ua tsaug nej caw peb tuaj. Ntawm no yog yawm txiv Npliaj Tub na, yog nais khu Vaj nyob rau Nplog teb os. Hmo no tais duab lawv muab award rau cov uas school educator, ces yawm txiv lawv yog cov nais khu uas nyob puag tim Nplog teb lawv qhia ntawv lawm ces yawm txiv tuaj koom yawm txiv tau ib daim npav thiab yawm txiv tau ib lub kib.